Hola, hola, hola. Veo que empezáis a llegar. Vamos a esperar un poquito para que se una más gente. Y empezamos con el directo. Hola chicos, hola a todos. Bien, antes de nada, este directo, además de verlo ahora, va a quedar colgado en el perfil de Armians para que todo el que necesite echarle un vistacillo, pues lo tenga disponible. Bien, pues vamos a empezar. Yo soy Trancos, soy uno de los personajes principales de la partida y hoy os voy a hacer un pequeño resumen de en qué consiste la Armians. Algunos detallitos a tener en cuenta para que vayáis con los deberes hechos o los que estéis pensando en apuntaros, dar ese paso que os falta. Bien, bueno, para empezar, la Armians va a ser el día 21 y 22 de octubre. ¿De acuerdo? La Armians en sí será el día 21 y el día 22 haremos una partida de Airsoft más al uso, disfrutando del campo de Battlestar de Altarf, en el mismo sitio en el que jugaremos la Armians. Bien, los horarios son: el evento empezará a las 10 de la mañana. A las 10 vamos a procurar ser todos puntuales. Una vez que empiece el evento no se esperará a nadie. Durará hasta las 7:30. Bien, ¿por qué digo esto de que no se esperará a nadie? Como bien sabéis, es una partida, es un evento en el que hay historia, hay actuaciones en vivo y entonces tenemos unos tiempos muy marcados. Quiere decir que si empezamos a esperar a jugadores que tardan y tardan y tardan y tardan, al final nos pillará el toro y habrá que hacer las cosas amontonadas y tal. Entonces no se va a esperar a los jugadores que no estén listos a la hora. Creo que hay tiempo más que de sobra a las 10 de la mañana. De acuerdo. La partida del día 22, la del día siguiente, la del domingo, también empieza a las 10 de la mañana y acabará a la 1 del mediodía. Después de esto se harán los sorteos pertinentes del evento. Bien, entro a explicar un poquito lo que sería el tipo de juego que os vais a encontrar viniendo a este evento. No es una partida de Airsoft al uso, en plan de 2 equipos, 3 equipos, 4 equipos, escuadras, unos luchando contra otros consiguiendo... No, esto es como, imaginaos que estáis viendo una película posapocalíptica o jugando al típico juego posapocalíptico como pueden ser Metro, Fallout, Stalker y cosas de esas que muchos conoceréis. El juego no es lineal. Esto quiere decir que vosotros vais a elegir cómo jugar la partida. ¿De acuerdo? Hay 3 personajes principales, después hay más personajes, pero ya entraré a detallar más tarde. Hay 3 personajes principales con los que se desarrolla la historia, ese triángulo de sangre que da nombre a la partida, para los que trabajaréis. Esto a vuestra elección. Quiere decir que podéis tener más afinidad con uno, con otro, con otro. Estos personajes os encargarán tareas, os encargarán misiones, ¿de acuerdo? Entonces vosotros podéis elegir a quién vais a deber más lealtad o con quién os vais a llevar mejor, con quién vais a trabajar más. Eso lo decidiréis vosotros. Tenéis otras maneras de jugar la Armians. Hay gente que en vez de dedicarse a hacer misiones, se dedica a explorar el campo y a buscar objetos vendibles que luego pasaré a detallar. Hay otros que se dedican al pillaje y a hacerse un mal nombre dentro de estas tierras y a asaltar a jugadores y robar sus pertenencias. De acuerdo, esto hay que tenerlo claro. Los personajes, una vez que empiece el evento, todos los integrantes de organización estarán interpretando un papel, su papel. A vosotros no os va a hablar Jaime, Javier, Pedro, no. Os van a hablar los personajes de la partida. Y vosotros, depende cómo interactuéis con ellos, os podrá ir mejor o peor en el transcurso de esta. De acuerdo. No hay equipos, como bien he dicho, no hay equipos. Hay 3 personajes principales y vosotros decidís con quién trabajáis. No vamos a hacer spoiler de cómo acabará el evento ni qué es lo que se va a hacer, pero vuestras decisiones durante el evento tendrán una repercusión muy grande en cómo acabe la historia. No voy a decir más. De acuerdo, vale, hemos dicho lo de los equipos, que no hay equipos, podéis jugar por libre, podéis jugar con algún amigo, podéis jugar con un grupo, grande, pequeño, como vosotros veáis. Se aconseja que no haya grupos muy grandes, porque evidentemente los precios de las misiones no van por cabeza de gente en el grupo, sino que las misiones tienen un precio estipulado. Y si vais 20 personas en un grupo y hacéis una misión en la que solo os vais a llevar una recompensa pequeñita, no os va a valer de nada a ninguno. Entonces aconsejamos separarse esporádicamente en pequeños grupos para cubrir más terreno, cubrir más misiones de diferentes líderes y tal y cual, y ir acumulando dinerito. Bien.
Perdón si me atasco un poquito, pero es que hace calor. Vale, las mecánicas de la partida. Hay ciertas mecánicas que hay que explicar un poquito, ¿vale? Porque hay gente que no está entendiendo bien o le hace falta aclarar alguna cosa. Bien, ¿qué vais a hacer durante el evento? Vais a cumplir misiones para los diferentes líderes de Armians. Estas misiones pueden ser de muchos tipos. Hay 3 categorías de misiones. Vosotras no lo vais a saber. Nosotros os asignamos las misiones y dependiendo de qué categoría sea, se os pagará más o menos. ¿De acuerdo? Con esas misiones, al hacer esas misiones, vais a ganar dinero. Pero no solo con misiones, sino luego os voy a explicar un poquito más también cómo podéis ganar dinero. Vale, con esas misiones que vais a hacer sería la principal mecánica de la partida, es cumplir misiones para los líderes y ganar dinero con ello. Aparte de dinero, ganaréis también afinidad con esos líderes, o no, depende de cómo los roleéis. De acuerdo. Hablando de dinero, y de que se cobra dinero, tenéis que saber que los jugadores podéis robar a otros. Que nadie se eche las manos a la cabeza si va andando por el campo y de repente salen 2 cuervos, 2 ratas de un agujero a por él, a robarle lo que tenga encima. ¿De acuerdo? Paso a explicar lo de los robos. Cuando a una persona le impactan con un disparo, está desangrándose, ¿de acuerdo? Si durante el desangramiento la persona que lo ha matado o cualquiera que esté alrededor, porque es una persona que se está desangrando y cualquiera que esté por alrededor, si el tirador se ha marchado, puede aprovechar la oportunidad y robar a ese jugador que está desangrándose. ¿De acuerdo? Al robar, solo se le puede pedir, imaginaos, a mí me eliminan y yo llevo dinero en la mochila, o en el bolsillo, o donde fuera, ¿no? Entonces a mí me vienen y me dicen, ¿tienes dinero? Y tengo que decir que sí, no se puede mentir. Sí, tengo dinero, se lo tenéis que dar. Pero si, por ejemplo, os pide otra cosa que no sea lo que vosotros lleváis encima, decís no y no os puede registrar más. Solo podéis preguntar por un solo artículo. Dinero, munición, tesoros o artefactos. Estas 4 cosas pueden llevar los jugadores encima. Luego voy a detallarlos un poquito más. Vale, el tema de los robos queda claro. Hay que tenerlo en cuenta porque ha habido algún jugador que dice, joder, es que han venido y me han robado y no les he dicho que tenía. Mal. Todos, si nos asaltan, si nos eliminan y nos piden algo que llevamos, hay que entregárselo. Vale, el desangramiento, que lo he comentado hace un momentito. Básicamente son como las normas de cualquier otra partida, por así decirlo. Si a ti te impacta una de las réplicas, un disparo, tú estarías desangrado, te tienes que tumbar en el suelo, tú ahí todavía puedes dar indicaciones, socorro, estoy desangrándome, me atacan, incluso puedes decir qué es lo que estás viendo, ¿no? Pero al de un rato, no me acuerdo cuánto tiempo era, unos minutos, o sea, al final vosotros veréis cuando estéis allí si os pueden reanimar o no, entonces si pasa un rato en los que estáis desangrándoos y no hay nadie, pues evidentemente morís y vais a los puntos de respawn, que luego diré cuáles son. Pero si durante ese rato que estáis desangrándoos os viene algún jugador y os da el último toque con un arma blanca, ahí ya estaríais eliminados totalmente. Vale, ¿por qué esto de disparo y cuchillada, arma blanca? Pues bien, los jugadores vais a poder llevar unas vendas, que tendréis que comprar con el dinero del juego, unas vendas que cada vez que os hagan daño, un compañero vuestro puede coger y poneros una venda. Podéis llevar 4 en total, previamente compradas. 4 en total, y una vez que se pone, no se puede quitar. Quiere decir, a mí me han eliminado una vez, viene un amigo mío y me pone una venda, ya tengo una. Me vuelven a eliminar, vuelve a venir un amigo mío y me vuelve a poner una venda. Tengo 2, solo podéis llevar 4, brazos y piernas. Una vez de que tengáis las 4 extremidades cubiertas con vendas, ya no podéis revivir más. Para esto está el médico. Luego explicaré un poquito más de él. Vale, el tema del desangramiento creo que ya está. Los respawns, es muy sencillo. Tenéis 3 puntos clave, que son... Bueno, 4, perdón. Tenéis 4 puntos claves, que son las bases de los líderes principales y el médico, el área científica. ¿De acuerdo? Ahí es donde se respawnea. Vale, otra cosa. Aparte de las misiones, otra manera de conseguir dinero que van a tener los jugadores, y aparte de robar también, son los tesoros. ¿Esto qué quiere decir? Por todas las tierras de la partida, por todas las tierras de Armias, tanto la central como la zona, vais a encontrar
cacharritos dispersos por ahí, escondidos en huecos, debajo de cacharritos, gemas, gemas luminosas, alguna piedra preciosa, muñecos antes de la guerra, algún objeto así un poco vistoso que digáis, hostia, esto a lo mejor va a haber muchas cosas. Eso en la central. Y aparte, después, en la zona radioactiva, va a haber unas cajas cerradas que van a ser los tesoros de esa zona, son especiales. ¿Por qué? Porque dado que es una zona radioactiva, esas cajas están cerradas y hay que llevárselas al médico a que las abra. Y estas cajas pueden contener tesoros o pueden contener artefactos. Los artefactos son unas tarjetas que te otorgan habilidades. 2x1 en la tienda de municiones, inmunidad a la radiación, cosas de esas. También son vendibles por una buena cantidad. Os lo podéis vender a otros jugadores o podéis ir a los 100 Rad a venderlo. Vale, los tesoros en sí, los muñequitos que os he dicho, estarán más por la central. Y todas estas cosas, todos estos tesoros y artefactos se van a vender en los 100 Rads, al personaje de Petrovic. Hay algunas excepciones. Hay algunas excepciones que podrán ser vendibles a otros personajes de la partida. Pero bueno, esto ya lo veréis allí. De acuerdo. Tesoros. La armería. Bien, como vais a cobrar dinero y vais a tener que comprar vuestras municiones con dinero del juego, vais a disponer de un local, que es la armería, evidentemente. Allí tenéis un armero y seguramente con un ayudante, y allí podréis comprar vuestras bolas. Tengo que decir algo de las municiones, ¿vale? Que a todo el mundo le quede claro, porque esto es una cosa que preguntan mucho. La organización va a tener bolas de 0,20, 0,25 y 0,30 para vender con dinero del juego. Si hay algunas personas que van con algún gramaje un poco más específico o simplemente que digan, pues no quiero meter bolas que no sé de qué marca son o no son de la marca que me gustan en mis réplicas. Bueno, pues para ese tipo de cosas tenéis que prepararos vosotros una cajita en la que tengáis las municiones vuestras, lo que vosotros queráis usar. Tenéis que repartir en bolsitas individuales 15 bolas, no puede haber más. En cada bolsita tiene que haber 15 bolas, porque esas son la cantidad de bolas que se van a dar por bolsa durante la partida, el armero. Entonces vosotros tenéis que... Ahí ya están hablando por ahí. Bueno, pues sigo a lo mío. Vosotros tenéis que tener vuestra cajita identificada con vuestro nombre, vuestro nick, como os dé la gana, incluso con un candadito, que vosotros lleváis la llave y tal. Esa caja con vuestras municiones antes de la partida se entrega a organización y organización la deja donde el armero. El armero solo las va a vender a vosotros, o sea, lo va a tener él allí, solo va a poder manipular él y solo os lo va a vender a vosotros. Evidentemente va a reaccionar él cuando vayáis a por ellas o él se va a comportar como si esas municiones fueran de su propio cargamento, así que el roleo ante todo. Bien, espero que haya quedado claro lo de las municiones. Todo aquel que quiera llevar municiones específicas suyas o de pesos que se salgan de los que la organización suministra, tiene que prepararse una cajita con sus bolsitas de 15 bolas cada una. ¿De acuerdo? También podéis llevar granadas. Granadas de CO2 no pueden utilizarse de fogueo. No pueden utilizarse de fogueo tipo Minotauro y estas, porque puede haber riesgo de incendios y no están permitidas. De acuerdo. Dejando la armería atrás, tenemos el médico. En el puesto científico del médico podréis retiraros las vendas que ya tenéis puestas, pagando un pequeño precio, evidentemente. Podéis retirar las vendas que tenéis puestas para poder seguir curándoos después. Esas vendas no se os devuelven, esas vendas se cortan, ya están usadas. Tendríais que comprar más o que algún compañero vuestro os cediera las suyas. ¿De acuerdo? Pero ya podríais volver a ser curados. No tiene mucho más que decir, aparte de que el médico es alguien muy carismático, con el que mola bastante hablar. Y bueno, le veréis bastante durante la partida. Siguiente. Las tormentas iónicas. Durante la partida habrá ocasiones en las que se os avise por radio, ya explicaré yo qué tipo de radio luego, se os avisará por radio y por megáfonos por el campo. Hay pequeñas tormentas iónicas que, bueno, si cogen a algún jugador fuera de alguna zona cubierto, estará muerto. No duran mucho, se oyen llegar porque se avisa, y con esto lo que se busca es que los jugadores pues abandonen los espacios más abiertos y entren en los espacios interiores, en los CQBs, en los que puede haber algún que otro encontronazo interesante. De acuerdo, las tormentas se anunciarán, como he dicho, por la radio Armians, y Gerta
otro personaje de la partida, que luego detallaré un poquito más, será la encargada de darlas a conocer. Vale, la radiación. Obviamente, como muchos de vosotros sabéis, el campo de juego está dividido en dos, que son la central y la zona. Al otro lado de las montañas, de los túneles interiores de la montaña, se encuentra la zona irradiada. En esta zona, tenéis los mapas en el perfil de Hermians, en esta zona hay que entrar con equipos de oxígeno. Máscaras, las que llevéis, bombonas de oxígeno, lo que queráis, pero hay que entrar con eso, porque está totalmente irradiada. Hay un par de zonas que no lo están, también se ven ahí en el mapa, y en estas podéis quitaros las máscaras sin ningún peligro. Pero por lo demás, la zona tiene esa peculiaridad. No podéis entrar sin los equipos de aire, si no estaríais automáticamente muertos. De acuerdo. Comida y bebida. Son 7 horas y media de partida. Os aconsejo, y sería una locura no hacerlo, traeros comida, bebida, algo de azúcar, cositas para picar y tal, porque si habéis observado los mapas, podéis daros cuenta, al ver los recuadros, la distancia que tiene cada recuadro, que hay bastante terreno que cubrir, sobre todo en la zona. Y no hablamos solo de que sea terreno llano, hay diferentes alturas. Podéis subiros hasta el monte si queréis. Quién sabe si arriba encontraréis algo o no. Eso vosotros mismos. Pero iros preparados para meterle energía al cuerpo porque probablemente la vayáis a necesitar. Que no os falte la comida y la bebida. Bueno, hay algo con la comida y la bebida, pero bueno, voy a entrar a detallarlo ahora. Vale, creo que un poquito ha quedado ya cubierto el tema de las mecánicas principales de... Ah, bueno, sí, armas blancas, perdón. No os vengáis arriba, podéis llevar armas blancas, pero tened en cuenta que si esa arma es muy dura, tiene filo, tiene punta, no vale. O sea, vuestro sentido común, al verlo vais a decir, este cacharro puede llegar a ser peligroso si se me va la mano. Pues eso no está permitido. Ha habido gente que se ha hecho armas de corcho, armas de goma y tal, y se han visto muchas cosas, incluso una motosierra se vio una vez hecha de goma eva y tal y cual, estaba muy currada. Todas esas cositas podéis llevar, pero tened cuidado, ni puntas, ni filos, ni que sean duros, porque podéis llegar a hacer daño a alguien en esos encontronazos en los CQs. Vale, os voy a hablar un poquito de los personajes por encima, no me voy a enrollar porque todos los resúmenes de qué es lo que ocurrió en Armians 1 y 2 lo tenéis en el perfil, y el lore de los personajes también. Por un lado tenemos a Mijail, Petrovic y yo, Trancos. Son los 3 personajes principales de la partida y con los que más vais a trabajar. ¿De acuerdo? Mijail se dedica sobre todo a contrabando, ¿vale? Tiene ciertas misiones de convoys para llevar equipo, materiales o suministros de un punto a otro, ir a recogerlo y cosas por el estilo. Es el contrabandista. Petrovic es el antiguo dueño de todo aquello. Es el comerciante por excelencia. Petrovic es el único que os va a comprar los tesoros que vayáis encontrando por el campo y cualquier cacharro que queráis vender a Petrovic. Trancos. Bueno, lo de Trancos está un poco... No puedo desvelaros mucho, porque si no os desvelaría parte de la trama, pero bueno, Trancos se dedica un poco más a la vigilancia y recolección de ciertas cosas. Ya veremos qué es lo que os encontráis. Cada personaje, aparte de esto que os he dicho, tiene muchas más misiones. Y no van a ser lo mismo las misiones de Petrovic que las de Mijail que las de Trancos. No, cada uno busca algo diferente. Entonces os van a llevar a hacer misiones diferentes. Después, aparte de estos 3 personajes principales, tenemos a más. Tenemos a Tars, diminutivo de Tarsovic, que va a ser el cazador, vuestro guía de inicio, porque al iniciar el evento seréis llevados por él, por Tars, haciéndoos un pequeño tour por la zona de la central para deciros dónde están los puntos clave, los comercios, quién es quién y dónde está cada cosa. Es como la intro del juego, por así decirlo. Tenemos a M.A. Grigoric, que es el médico, nuestro amigo Ángel. Ya os he explicado, podéis ir donde él a revivir cuando os hayan matado, podéis ir donde él a quitaros las vendas y bueno, podéis ir a hacerle una visita, sin más, es una persona muy agradable. Luego, por otro lado, tenemos a Gerta y a DJ Sputnik. Gerta es la que se encarga de anunciar las tormentas iónicas, es un personaje que tiene cierta clarividencia. Entonces Gerta ve venir las tormentas iónicas y avisa a todos los habitantes de Armians. Aparte de esto, desde que se destruyó el monolito en la segunda parte de Armians,
Gerta se aclaró un poquito la mente y ahora, además de esto, puede, por un pequeño precio, puede decirles a los jugadores en qué lugar, en qué momento exacto va a pasar una de las escenas guionizadas de la partida. Porque, bueno, vamos a procurar que nadie se pierda ninguna, pero todo puede ser. Puede haber exploradores que estén por ahí y no se enteren de cuándo van a empezar. Vale, Sputnik, además, DJ Sputnik, Gerta y DJ Sputnik tienen una relación en la historia y suelen estar juntos. Además de Gerta, Sputnik también dará pequeñas pistas por la emisión de la radio de en qué momento o en qué lugar se pueden dar algunos sucesos. Evidentemente no os lo va a decir abiertamente, será todo con segundas, roleando para que nadie salga del papel. Luego, además, después de estas actuaciones, DJ Sputnik, a modo de noticias de Armians, por la radio irá comentando qué cosas han pasado para que aquellos jugadores que no les haya dado tiempo de llegar o simplemente no se hayan enterado, que sepan qué es lo que ha pasado, ya que conocer la historia es fundamental para saber cómo va a acabarlo todo. De acuerdo, del armero ya hemos hablado. Bueno, el armero le dais igual todos. Él solo quiere comerciar, ¿vale? La armería, él trabaja para Petrovic y la armería es su zona. Él solo vende, vende y vende, nada más. No le toquéis las narices porque a lo mejor nos vende municiones. Está todo dentro del roleo. De acuerdo, bueno, los lugares. Para ir terminando ya. Los lugares. Tenemos por un lado la central y por el otro lado tenemos la zona, como ya hemos hablado. En la central van a estar todos los comercios principales y en la zona va a estar Trancos. ¿De acuerdo? Ya entenderéis por qué. En la central vais a poder encontrar tesoros y van a pasar la mayor parte de las misiones, van a transcurrir la mayor parte de ellas por la central. Eso no quiere decir que en la zona no haya trabajo, porque Trancos tiene unas misiones muy específicas para la zona y los otros personajes también. Ya sabéis, Petrovic va a comprar los tesoros, artefactos y todo ese tipo de cosas que encontréis tanto en la central como en la zona. Mijail os hará atravesar la zona muchas veces para algunas de sus misiones peligrosas y que se pagarán bien. Y bueno, y Trancos tiene también misiones de recolección por la zona para ciertos objetivos que tiene él. Ya lo iré descubriendo poquito a poquito. Pues bueno, yo creo que un poquito así, a grosso modo, ya he contado todo lo que tenía que contar. Si alguien tiene alguna duda, alguna pregunta ahora que estamos en directo, que lo diga ahora o calle para siempre. A ver, chicos, ¿qué decís? No sé si alguien ha preguntado algo. Voy a mirar. Estáis hablando entre vosotros. Muy bien. El dinero manda. Bueno, pues, jugadores, no tengo mucho más que decir y veo que vosotros no tenéis muchas preguntas. Así que, bueno, ya sabéis que si queréis inscribiros, tenéis el cartel de las inscripciones, lo tenéis aquí en el perfil de Instagram. Ahí veréis el mail donde tenéis que mandarlo. Ah, ¿dónde es la partida? Es en León. Ah, bueno, sí, mira, eso no lo he dicho. Gracias. Mira, has llegado los últimos y eso no lo había dicho Mario. Es en León, en Sabero. ¿De acuerdo? ¿Alguna cosa más, Mario? ¿Cuál es el objetivo final? Claro. Y te hago un spoiler así de grande, si te lo cuento. El objetivo final es que tú te lo pases bien y disfrutes de todo aquello y que tomes las decisiones que tú creas correctas, pues ya que esas decisiones van a marcar el final del evento. No te puedo decir más. Pero la idea principal es que disfrutéis todos. Daros cuenta de que, bueno, no lo había comentado. La partida está dividida en segmentos. Esto vosotros no lo sabéis, no tenéis los horarios ni tal. Pero durante esa partida, durante el evento, perdón, va a haber ciertas escenas preparadas, escenas guionizadas en las que los personajes principales de la historia van a actuar enfrente vuestro. Puede que a veces interactúen con vosotros en esas escenas, en algún momento dado o tal, pero esas escenas son de ellos para que vosotros veáis el lore y cómo va avanzando la historia. Porque no es un batiburrillo de hechos que van pasando, no, está todo totalmente guionizado. Y este año nos lo hemos currado mucho. Pero aquí está la chuleta del discurso. Bueno, si se va solo, ¿quién te va a revivir? Claro, no vaya solo. No vayas solo. Es así. Si vas solo y te matan, te vas a revivir. Y ya está. No te va a revivir nadie. Te vas a los respawns y ya está.
Como os lo he dicho, puede pasar de todo. Puede pasar de todo. Si te matan andando solo, ¿de qué forma vas al respawn? Pues andando también. A no ser que te maten de verdad, que entonces pues llamamos a una ambulancia si hace falta. Vamos a ver, esto es como una partida de Airsoft, lo he explicado antes. A ti te matan, tú te desangras y cuando te desangres te piras. Ya está, y te vas al respawn. Y sales. Los respawns son el médico, los 100 rap, el tugurio de Mijail y la base de trancos. ¿Vale? O sea, esos 4 sitios son para respawnear. Pirotécnico nada, Piti. Pirotécnico nada. Pirotécnico nada, porque ya sabéis que puede haber incendios y no está el horno para bollos, como para ahora encima pegarle fuego a lo que hay por allí. Bueno, no sé, ¿tenéis alguna cosita más que preguntar? No os voy a decir qué dinero vamos a usar, que no queremos estafadores ni... ni los típicos falsificadores que vengan ya preparados ahí con sus fajitos de billetes. No os vamos a decir lo que hay de dinero. A ver, voy a echar un ojo al chat. Rafael, dependiendo... Sí, Flash sí, pero no sé yo si les vas a... Hombre, Flash... si quieres usar Flash, esto es lo de siempre. Tendrías que preguntar a todos los que están allí a ver si hay alguna persona que tiene ataques epilépticos, sufre de epilepsia o cosas, o convulsiones o algo por el estilo, porque obviamente si se sufre de ese tipo de cosas, las Flash no se pueden utilizar. Entonces, esto lo preguntaremos allí, Carpin, ¿vale? Si alguien va a llevar alguna Flash o algo por el estilo, que en algún momento la podéis utilizar, tanto en los túneles como en interiores, pueden ser utilizables, pueden sacarse su jugo. Pero eso hay que preguntarlo in situ. Si hay alguna persona que se puede ver afectado por destellos. Y si hay alguien, pues no se utilizan, obviamente. Sí, vale, Piti, sí, es verdad. O sea, una vez que vosotros os apuntáis a la partida, os van a dar las normas y el guión. Os van a dar un libreto no físico, sino que os van a dar un libreto, os lo van a enviar al correo, en el que vais a poder leer todo esto con más calma. Vamos, yo os he hecho un pequeño resumen de las cosas más punteras, pero si queréis más detalles del lore y cosas por el estilo, tirad del manual o mismamente del perfil de Instagram. Vale, ya he respondido. Ya he respondido lo de las lumínicas. No sé si me queda algo más. No sé si me queda algo más. Ah, sí, bueno, eso, que vosotros luego cuando estéis allí no os llevéis las manos a la cabeza si en algún momento, por ejemplo, esto se lo estaba respondiendo por lo que me estaba preguntando antes Rafael75, ha dicho, si vas solo como tal. Si vas solo, pues al final te pegan un tiro, te esperas, si te van y te rematan, te coges, te vas, y si no, pues esperas unos 3 minutos, dices, no va a venir nadie a rematarme, me voy a respawnear, y ya está, pero... puedes unirte a más gente. O sea, no quiere decir que el que tú vayas solo, vais a estar solo toda la partida. No. O sea, tú vete con tu personaje y luego roleas allí con los otros jugadores. Que no son solo los personajes de la partida los que rolean. Hay muchos jugadores que ya son veteranos y ellos lo que buscan es eso, interpretar su personaje, su característica, su personalidad de la partida y tal. Entonces, es muy difícil yendo solo que acabes jugando la partida solo. Porque si no quieres, enseguida vas a encontrar compañeros. Porque a lo mejor dices, tengo una misión, qué tal, qué cual, necesito ayuda. Y otro te dice, joder, pues yo necesitamos también, oye, que vamos juntos, tal. Siempre ha pasado. En las 2 ediciones anteriores siempre ha pasado. O sea, nadie ha acabado jugando solo. O sea, que por ese tema no os preocupéis. O sea, la gente es abierta a colaborar. Y lo que decía, no os echéis a las manos a la cabeza. Si vais con gente que conocéis o gente que habéis conocido, habéis estado jugando toda la partida y en un momento dado dice, joder, pues me viene bien matarle y robarle lo que lleva encima. Pum, pues os coge y os mata y os roba. La vida es así, esta partida es así. No suele haber traiciones tan gordas, pero alguna se ha visto. Así que estaros preparados para todos. Si no os fiáis, mantened un ojo siempre puesto en el compañero. Yo no puedo deciros más. Piti, ¿no vas a venir o qué? Al final no viene. Bueno, me voy a despedir ya, porque veo que lo tenéis todos bastante claro. No habéis preguntado mucho. Y si no, bueno, lo que decía, este vídeo va a quedar ahí en el perfil. Y yo me estoy asando de calor, así que no tengo nada más que decir. Jugadores, Stalkers, nos veremos en la zona. Os esperamos allí. ¿Cómo se apaga esto? Con lo bien que me había quedado la despedida. Bueno, ya lo he encontrado. Durante la partida hasta tu compañero es enemigo. Sí. De hecho,
Bueno, no voy a contar. Bueno, sí, hay un detalle que quiero contar antes de marcharme. Aparte de la historia que vais a vivir dentro de este evento, los jugadores se crean sus propias historias. Quiere decir que si vosotros sois unos perros, unos malnacidos, y os dedicáis a asaltar a todos los jugadores que veis salir de los puntos de cobro con dinero, la gente va a hablar. Y se os va a conocer. Y se os va a poner un nombre. Y una recompensa. Y la gente se va a cabrear. Y van a ir a cazaros. Y a devolverosla. Todas vuestras acciones van a tener un peso. Os voy a poner un ejemplo. Durante la segunda Armians, Mijail, que era con quien yo trabajaba, yo en mi personaje era amigo de Mijail. Si queréis más datos, leeros el lore de Instagram, que está todo muy bonito puesto. Mijail tuvo que marchar del Tugurio, que es su zona, ¿no? Y yo me tuve que quedar allí. No me dijo, tengo que ir a hacer un recado fuera de guión. Me tengo que ir a hacer un recado, quédate tú aquí llevando esto y tal, que ahora vengo, da tú las misiones. Él se marchó y yo me quedé allí tranquilamente. Bueno, pues hubo un par de jugadores, 2-3 jugadores, que le vieron ir a la zona, que la zona no puedes entrar sin la máscara, y él estaba allí sin la máscara. Estaba hablando con un par de compañeros, pues dándoles un par de directrices y tal y cual. Los jugadores hicieron la película de que le habían secuestrado, de que le habían sometido a la influencia del monolito, que eso también está explicado por ahí en los resúmenes, y de que ya no era de los nuestros, que iba a venir a jodernos, que iba a venir a traicionarnos. Claro, yo decía, no puede ser. Digo, esto no está pensado así. Digo, no puede ser. Digo, estos lo han visto ahí hablando y digo, se han pensado, ¿qué hacemos ahora? Digo, bueno, pues solo me queda una opción para no salirme del papel. Digo, cuando venga él, a toda la gente que ha venido a decirme esto, le voy a poner, apuntándoles a todos, Mijail, quieto, apuntadle, tata. Y claro, el pobre Serian cuando lo vio dijo, ¿qué hostias está pasando aquí? Pero como también tiene el culo pelado, dijo, le voy a seguir el rollo. Digo, te han visto en el monolito, hablando con los monolitos, tal, dime que eres tú todavía, tal. Y él, sí, le obligué a tomarse unas pastillas, que eran gominolas, unas pastillas para la cabeza y tal y cual. Y bueno, salimos del paso bien. Lo que a roleo se refiere, salimos del paso bien. Y pues los jugadores dijeron, hostia, pues se pensaban que era algo que estaba programado. Y no fue así. Por eso digo que vais a encontraros con muchas situaciones que vosotros mismos vais a crear. Yo mismo también me he visto envuelto en alguna de decir, madre mía, ¿dónde me he metido? Que te pongan una recompensa sobre tu cabeza y que todos los jugadores del campo vayan a por ti, te lo sube aquí. Pero es súper emocionante. ¿Conseguí doblar la recompensa? Sí, mira, está hablando por aquí la gente, están contando sus historias. Ya os digo, vais a vivir muchas historias que no están en el guión de la partida. Y espero que las disfrutéis mucho. Así que, ahora sí, me voy a retirar. Espero veros pronto, el mes que viene. Armians, el León. ¿Todavía hay plazas? Aprovechad y apuntaros. Va a ser una experiencia que no os va a decepcionar. ¿Vais a pegar bolazos? Esto no es bla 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 y andar. También vais a dar bolazos, ¿de acuerdo? Bueno, pues nos vemos en Armians.